السلام عليكم البنات. اليوم غادي نقدم لكم الخبز ديال الدار. انا ما كنتش كنعرف نعجن ما نكذبش عليكم، ودابا غنوريكم الطريقه ديال الخبز باش يبقى لكم حتى في الكونجيلاتور. بسم الله. دونك درت دقيق تقريبا شي كيلو، درت سميده فيلو هكا تقريبا شي 200 غرام 300 غرام. سمحوا لي ما كنهضرش مزيان العربيه، انا بنت فرنسا وغنهضر معاكم غير بالعربيه، داكشي اللي كنعرف. حنايا كتخلطوا، ما كنديرش بزاف ديال السميده حقا السميده كتقصح الخبز. نديرو معلقه ديال السكر. انا كنستعمل يديا باش نعرف القياس ديال الملحه، تقريبا هكاك باش ما يجيش معاك بزاف. الخميره عندنا حنايا، هاد الخميره كتكون كتباع ديجا معجونه، ولا عندنا هذيك اللي كتكون في خنيشات، دونك انا غنستعمل هادي. ما كنقويش انا الخميره باش ما يكونش فيها هذاك الريحه مجهده، دونك تقريبا هكاك. هنايا عندنا شي 200 مليلتر ديال الحليب، دونك غنزيدو فيه هكا، نخليه كتزيد شويه الميها وغنديرو نعجن. عينكم ميزانكم. دابا غنديرو تعجن، الا خاصني الماء غادي نزيدو. ديروه في فيتاس تانية باش ينعجن مزيان. انا درتها في الماكينه الدور، قولي شي 10 مينوت، خليها الدور مزيان كتعجن داكشي مزيان وتخليها تخمر. دابا نخليو داكشي وغنتلاقاو من بعد باش نوريكم الريزولطا فينال وكيفاش غادي تديروا باش تكوروا الخبز. هاهي العجينه دلكات مزيان. دابا غتزيدوا شي 2 معالق بحال هكا ديال الكبار ديال الزبده. علاش كندير الزبده؟ باش انفات الخبز يبقى ليا رطب. دابا الحليب حتى هو كيعاون، ولكن الزبده حتى هي كتعاون باش يبقى رطب وملي يخرج من الكونجيلاتور بحال الخبز الا كان جديد. دابا انا بغيت نقول لكم بعض المرات انا العجينه كتكور ليا في هاد الماكينه، دوك انا كنعاودها بيديا. دابا انا غنشوف في الاخر اش خاص نعاودها عاوتاني ندلكها ولا لا. Après, pour les filles, je vais pas vous mentir, la machine ça aide beaucoup. Pour les filles, moi je parle. Moi j'ai appris il y a pas longtemps de faire du pain, une semaine et tout ce qui s'ensuit. Je sais la première fois c'est liquide, après il faut rajouter un peu de farine. C'est toute une péripétie. Mais après au final on y arrive. Donc comme dit, là je vais remettre à tourner. غنخليها تعجن عاوتاني شويه باش الزبده تدخل في العجينه، وفي الاخر غنخرجها نخليها تخمر عاوتاني ندلكها شويه باش داك البرد اللي كيكون فيها كنقولوا لاخ كي دون لاباط يمشي منها، وعاد نولي نكور الخبز ونوريكم الطريقه ديال الطريقه الاخيره باش يدخل في الفران. Donc là maintenant je vais la mettre à tourner encore un petit peu pour que le beurre en fait rentre dans la pâte, et ensuite je la laisse reposer, gonfler, je vais la dégazer. Et ensuite, je la mettrai en forme et je vous montrerai avant de mettre dans le four et après cuisson. À tout à l'heure!
حنا البنات العجينه كتجي رطبه هكاك، دابا كنزليها في القصريه. ها حنا là la pâte elle devient onctueuse en fait. Rtaba, vous voyez ce que je veux dire en clair? Vraiment souple, elle est vraiment simple à travailler. Donc voilà. Donc là, ma pâte à pain elle est prête. Là, il y a وجدات. دابا غنخليها تخمر. Je vais la couvrir avec du film et je vais la laisser poser. Donc voilà. Je suis pas une pro, hein. Je vous montre juste comment je fais à la maison, comment je fais du pain pour. Après, je sais qu'aller chercher une baguette tous les matins, c'est pas. Après ça, moi, ça me saoule personnellement. Donc à chaque fois du pain, bon, c'est fait par le boulanger, mais c'est là, on sait ce qu'il y a dedans. Je me souviens la première fois que j'ai appris à jeûner, c'était dans une cocotte. J'avais 13 ans. C'était ma tante du bled qui était venue, elle m'a dit كتعرفي تعجني؟ قلت لها لا ما كنعرفش نعجن. قلت لها ويلي قدك كيتجوجوا. قلت لها انا ما كنعرفش. قالت لي زيد قدامي وريني فين هو الدقيق، وامي كانت خدامه مسكينه، وري لي الدقيق والسميده والخميره ودوزي تعجني، وانا كنت كنعجن هاك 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 هاك. والله هذاك مسمن عام الزيناتو. قالت لي راك انتي حاد كاع خاصك غير نتزوجك. قلت لها وي سي صا. جا خايا ترانكيل. Passons, une petite anecdote. En tout cas, voilà, la pâte, elle est là. Elle est vraiment onctueuse. Vous voyez, comme je vous ai montré tout à l'heure. Donc, vraiment, le lait et le beurre, franchement, ça rend le pain, mais vraiment onctueux et moelleux. Donc, voilà. Donc, moi, je vais laisser ça reposer. Tchac. Il faut vraiment qu'elle double de volume. Après, la dégazer, la mettre en forme, la mettre dans un plat à four. Et après mettre en cuisson, tout simplement. Après, ma mère, je sais que parfois elle met du za'atar, du thym, ou elle met du cumin. Ça dépend, en fait, elle les varie selon les plats qu'elle fait. Je vous montrerai dans les prochaines vidéos quand elle reviendra de vacances. Le hamon al-barqoq, il y a certains plats qu'elle fait qui sont pas mal, quoi. Donc en clair, voilà, la pâte, elle est faite. On va la laisser poser. Donc 20 à une demi-heure, ça dépend par rapport à la farine, comment elle agit. Et ensuite, je vous montrerai comment dresser ce pain. Le découper et le mettre en forme. Voilà. À tout à l'heure. ها الخبز ديالنا خمر ودلكتو شويه باش قلت لكم يمشي منه هذاك البرد. احنا بديت خبيزه ديال 200 غرام، كل وحده جاتني 12 ووحده ديال 100 غرام. دابا ما غاديش نتوما عارفين بما الخبز غتقرصوا شويه، ديروا في اللاطه، كنديروا شويه ديال السميده غير من الفوق، كتقرصوا غير هوك، كديروه في اللاطه، كديروه في اللاطه وتخليه يخمر عاوتاني غير شويه 5 دقائق، من 5 و 10 دقائق. ها هو الخبز ديالنا. انا كندير غير شويه الدقيق باش ما تلصقش ليا، بما الدقيق في الفران كيتحرق وكيخلي واحد الريحه، واحد المذاق في الخبز. Voilà les filles, le pain, j'ai laissé reposer après l'avoir mis en forme. J'ai laissé 10-15 minutes, pas plus, le temps que je fasse ma petite vaisselle. Donc là, voilà, je vais mettre ça au four. Moi, j'ai chaleur tournante, donc je mets à 250. Voilà, voilà. Voilà, 250. Après, il faudra vérifier. Je ne peux pas vous dire le nombre de minutes. Parce que moi, je ne sais pas vraiment. Je ne fonctionne pas au nombre de minutes. C'est les mesures. C'est vraiment quand c'est cuit, c'est bon. Quand ça gonfle et que c'est cuit, c'est doré, c'est parfait. Mais je vous montrerai à la fin comment ça va être. La table. Le pain il est cuit. Moi, j'aime bien quand il est bien cuit. Donc voilà, il est bien cuit des deux côtés. Hein. Il est encore tout chaud. Voilà, j'espère qu'en fait ça vous a plu, que la vidéo vous a plu.
Bah, c'est rapide, c'est facile à faire. Après, moi, comme dit, c'est pour le congeler. Donc après, tous les matins, c'est pour ça que je les ai fait un peu petits. C'est vraiment pour sortir tous les matins un petit morceau de pain ou le soir, ou si vous avez des gens qui viennent pour les chats ou leur dard. Au moins, vous avez du pain en stock, quoi. Bah, j'espère que cette recette vous a plu encore une fois. Et je vous dis à très vite. Bye bye les filles!